Aprangsi KARDOM kadu kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel ong kilangara do ana fanstami lapen nilimen ke kadu kave ta chini putailo nilimen laki avinasteron lapen non nang litum kilang bom labang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen pini bang kenali to mafan non kachi thangklong mate latest Karbi Anglong arlo kiklang awreng awar saya puthak si pini labang so video long nali tum fan nang than pachini pon ikpo lapen Ning Kehang Atum Jok dun iktame lapen apply dun iktame lapen nona litum jong si LABANGSO YouTube channel long nangka humri milang politika cinghon pen subscribe igon lapen adung hestame belar jan thekloin dakana litum ber ponik denon lala polte monon pinili ajada sonle LABANGSO YouTube channel long upload stame nang litum kecini da prang lapen kelang long da prang yapon tangti padar depin pen pini LABANGSO woreng war saya puthakle thiek pen lang pononang lapen thiek pen lang polonang lapen chethan polonang la Karbi Anglong Autonomous Council hin pen lapen Office of the Central Selection Board mate KCC Secretariat di Pudak na litum thegloi LABANGSO puthak chethan polonang LABANGSO reng war sai puthak lapen nang kadoga vista na litum la screen long thek pon long igi la advertisement number lapen date ban na litum thek pon long po lapen LABANGSO alu along ko pipis ki tok malabang kanili nali tumhan nang than pachini pon ikpo lapenali tum stame video ki chengpen ki judan ki lang ya fansi chuning reglo lapenda Central Selection Board KCC dipu invites application from Indian citizen as a definite article 5 with the constraint nalo ninghang hang abang phu abang pitum nali tum apply duni pulote daga tok pondo all test moment nali tum testimonials lapen 2 copies of recent photo live photocopy nang pohini lapen marksheet lapen education certificate lapen cell attested nang po documents tinalong tanali tum ela emithamen bang chi todo nang po cell attested lo lapen photo pakni nang po lapen hala application of form bang nali tum la part 9 la Assam Gazette LABANGSO form bang nali tum fill up ignang po lapen hala soft form kona silong ma pulte la hala bang soft form nili long stamil long igina jong sinali tum Ning Kehang abang phu abang pitum ka apply do ni du pulote lapen hoda ka fill up nei ason anta nili nang than dun paklang ik elo nili YouTube long ta ko son se ka fill up nei ma LABANGSO puthakta lala lapen nali tum education la qualification LABANGSO certificate xerox nang po xerox dere phit nali tum signature chipi nang po mata amen chi tok do nang po lapen photo pakni nai lapen la partner la Assam Gazette LABANGSO form banali tum fill up ignang po jolan cholo lapenon district elementary education office in West Karbi Anglong district labang especially West Karbi Anglong district apano aprangsi danali tum serial number long thek pon long ikpo name of the post labang DEEO LABANGSO dim ingsido lapen daka charlie qualification bang nai MA mate B.Ed untang teaching experience donang po secondary school along dak salary ta mission ali tum dak theklongi scale pay da 30,000 lapen 10,000 lapen dak grant pay bang dak 14,500 and dak pipon po lapen number 2 along bang ke AO LABANGSO apos labang dak tang sido lapen dak ta graduate commerce long graduate ki untang abang phu mate abang pinang po lapen number 3 along bang ke IA dak bang ta ingsido dak bang ta kachar liang deng bang siwala lapen salary stame ingsiwala lapen number 4 along SA LABANGSO dim bang ta graduate in arts mate commerce long pen kachar li tang ki untang abang phunang po lapen number 5 along bang SR assistance dak ta ingsido LABANGSO dim labang ki qualification bang ki graduate in arts commerce science lapen computer diploma donang po 5 years an lapen salary bang kadak mission nali tum thek pon long igi lapen number 6 along computer LABANGSO dim tanali tum graduate in any stream with computer diploma donang po graduate kichar litang ki untang abang phu mate abang phinang po ajat stream pen tas chok lapen computer diploma duwek nang po jelalo lapen number 7 long bang engineer assistant dakta graduate nang po lapen dik so computer diploma nang po
lapen number 8 long bang dak driver apusto dak bang contractual maximum dak ane kenang labang dak tokpon pe lapen hala bang so dim bang driving license dunang po lapen 5 years driving experience certificate nain 5 years kivek tang abang phu mate lalo abang phu tum nang po lapen dak salary bang ka dak ane piponi labang ta dak toke tokpon pe lang lapen grade 4 along stamedo labang ka ane dak chini ni dak ka ane dui lapen grade 4 along bang ke SSLC pass anta chok nang ni tum dak thek pon long ige number 8 lapen number 9 labang total dak number post bang dak 8 ando lapen the eligibility candidates can submit their application in the drop box long nang tum dam na po kedam ni dim labang ke dak ke tok do igalo central selection board KCC place first floor on the all secretariat building KCC dipu sidam nang po lapen adet bang dak ke cheng pon bang dak 29 pen si cheng pon lo 29 December 2022 lapen kijutsi last date labang ke 12 January 2023 yola ano last date la se office apor hodang litum damon lapen jogdam iko jola la lapen dak ST OBC tum handa dak age limit dak pipono lapen kopi pisineng pa apte sel attested nang po documents din along lalo mo nili nang thana tenglo lapen da age limit can calculate da bang age limit fana lapen physical fitness taka tokpondo amase lapen aku du thulang advertisement alu bang stame nili long bang non la anchot lo lapen da ke tok an bang niling son son stame nali tum han nang than pachini ipon iglo la sning hang hang abang phu abang phitum nali tum jogdoni ning hang pole jogdon igol la asam ke je part 9 la pang so form nali tum fill up igon ko so post pen nali tum ka fill up ning ma dak tok nang po lapen documents ba nali tum educational documents an mang nali tum xerox nang po lapen the cell attested mate documents tin along nali tum amen chitok don ignang po lapen photo pakni ni photo pakni nali tum pi bondo nang po lapen envelope long sta jalong sta thap don thap se nali tum kedam ni adim ni dak puthot nali tum manang than pachini phone ek po la screen along nali tum lang pon egon labangso adim nali tum dam ignang po dak kipi pon address adim si la sining hang hang abang fu abang fitum jogdoni pulte nang litum nilifan homre igon labang so advertisement alo lang paminon lapen a form to nang litum 19 nilifan homre no nila form nang sen ikpo lapen nang litum trident igon lapen jogdon igon tangte pini bang la thiek pen la latest non kasi thang klong awreng awar sai aputhak bang la anchot lo lapen la son son awreng awar sai bertas nang litum kachini lang pulte nilip channel la Karbi Teach 2.0 YouTube channel ba nalitum subscribing nang po lapen bela dan ri dak kanalitum perpon igdet nang po tangte pinia video long mang la pathiak pel answer lo lasitum me thakme kadu ka vela Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelang ra don panstame nilhen pen kardom